Оттон ньүмэдэ Давыд Колесов. На линии. Дөрө. Борис Движко бэлэмнэниэххэ. Рабукин Роберт. Инники тахан барда. Давыд Колесов кэнниттэн тута кителэ баттаһа иһэр. Дөрө уонна бэлэмнэниэхтэрэ. Туприн Дьулустаан, Борис Движков, Тактический күүрэн иһэр. Александр Аястаах Колесов. Телеграфтаах. Өрө билин Давыд Колесов араа бүтэһик метрлерге инники такаатыыра булу. Ары физически күүстээҕинэн табыгастаах балаһыанньа аһдьар курдук. Онно киирэн эрэр. Уонна билигин бүтэһик метрлерге олохтоох баар күүһүн уоҕун киллэрэн туран үрдэҕинэ арыйыыныгыт аҕарыйыаҕа. Билигин онно бириэмэлэр бэйэҕэ.